Ei Sunday School ṭan zai lo hei rel ei ta. Ei Ei Sunday School hi Zoom le YouTube-a ei pek suok a. Hi hi YouTube-a link kha ei WhatsApp group-a hai khom khan ei hung share a. Khataka inthokin YouTube-a inthoka lo en thei ning a ta. Chun Zoom-a inthoka lo en thei khom ni bawk a ta. Participant hi ei hriet thei chu ei Zoom-a inthok hin ei hriet thei a, YouTube tieng hi mi iengzat am an en ti kha ei zuk hriet el thei naw a. Iengkhom ni sien la, YouTube-a ei insuo hi. Mi a en um an ta. Chuleiin chun ei zo hnung khom khan YouTube-a khan a hung in post sawng ta ding a ni lei khan. A khaw hnunga lo ngai nuom le lo en nuomtuhai ta ding khoma en zawm thei zing ning a ta. Vawisun hun ṭha le hun lawmum Pathienin a mi hang pek a. Ei Sunday School voi khat ei thaw ta a, chu zoa Mother's Day-in a mi kar thlak leiin Mother's Day ni khan ei thaw naw a. Vawisun a voi hnina a ni a. Lockdown ieng angin um sien la, hripui ieng angin inleng sien la khom, ei Pathien ni zing Sunday School bek hi chu fe zawm pei inla ti ngaituona leia hieng thil ei hung thaw a na. Ngaithlatuhai khoma ei ṭhahnem ngai taka lo ngaithla a, indonna question hai khom ei thei ang ang, a ṭul ang peiin ei don ding a nih ti chu a hmasan ei hei hril ni sien la. Nakie le ei hun nuhnung tieng ei Sunday School Superintendent Reverend Doctor Lalhmuklien ei hmabak program ding puongna hun hmang dingin hang ko ei ta. Aman ei Sunday School hmabak ding program khom puongna hung nei bawk sien la ṭha ang a tih. Vawisuna ei Sunday School inchuk ding hi bung 8-na a na. Ei Sunday School calendar-a ei fe dan chun vawisun hi bung 7 ei inchukna ding a na, a na chu bung 8 ei lo chuong kai ta. Chuleiin chun lesson khatin ei advance met a nih ti chu ei hei hril ni sien la. Vawisuna ei inchuk ding hi bung 8 chang 1-a inthoka chang 17 chen a na. A hmasan ei chang vawn ding hi, ei chang vawn ding hi hang tiem ei ta, voi khat tiem ei ta, voi hni mani tiem ei ta, chu chun ṭawngṭaina in hun ei hawng ding a nih. Bung 8 chang 10-na hi ei chang vawn ding a na. Bung 8 chang 10-na hi, Krista chu nangnia a um ruok chun in taksa chu suolna leia thi khom ni sien, Pathiena thiem changa um in ni leiin in thlarau chu a hring a nih. Hang tiem ṭha ngei ei tih ei chang vawn. Krista chu nangnia a um ruok chun in taksa chu suolna leia thi khom ni sien, Pathiena thiem changa um in ni leiin in thlarau chu a hring a nih. Pathienin a thu ei tiem ei chan senga mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina hang nei ei tih. Lalpa kan Pathien, kan Pa dit tak el vana mi, i lunginsietna le malsawmna kan dong a. Vawisun i chawlni thienghlim taka hripui leia i kohranhai inkharkhip leia inkhawm thei lova um ni unlang khawm, tulai technology hai hmanga Sunday school bek hi fe zawmpui pei dinga hma kan lakna hun thar nangman i mi siem pek lei hin lawmum kan ti a, i kuoma lawmthu kan hung hril che a nih. Lalpa, nangin mi umpui la, i thu kan inchukna dinghaia nang mi keihruoitu ni ding le ṭhangpui kan ṭulna iengkima mi ṭhangpuitu ni dingin i lunginsietna kuta kan hung inkawltir a, i ropuina dingin chuonghai chu Lalpa Isu hmingin kan hung hni che. Amen. Le, screen sharing ka hung thaw ding a na, PowerPoint in ei inchuk ding, a outline dam ka siem a, chu chu ei screen-a inthoka lo en thei le lo zui thei haiin, ei zui theina dingin screen sharing hung thaw ka ta. Vawisuna ei inchukna ding, ei inchuk hi a thupui ding chu Thlaraua hringna. Thlaraua hringna. Rom bung 8 chang 1-a inthoka chang 17 hi a nih. Hi hi ei inchuk ding ning a ta, a thupui chu Thlaraua hringna. A hmasan ei thupui ṭhe naw i la hang en nawk ei ta. Chang 1-a inthoka, bung 8 chang 1-a chang 17 chen hi, hi hi a ṭhe nawina a nih. Thlaraua hringna, chang 1-a inthoka chang 4 hi suolna le thina dana inthoka suokna a nih. Chun chang 5 inthoka chang 8 hi Thlaraua hring le tisaa hring hrilkhiena. Chun chang 9 le chang 11 hi Thlaraua um umzie. Maw, Thlaraua um ro. Chu chu iem a na a umzie ti kha ei hril ding a nih. Chun ringtu um pei dan ding awm. Chang 12 le 14 inkara ringtuhai ei um pei dan ding, ei um dan ding awm ning a ta. Chun chang 15, chang 17, Pathien nau ni umzie, Pathien nau ei nih ti hi ei hriet a. Ana chu Pathien nau ei nih ti hi iem a na a umzie ti kha ei inchuk ding ning a ta. A hmasa taka ei ṭan ding chu suolna le thina dana inthoka suokna, Thlaraua hringna ei ti hi suolna le thina dana inthoka suokna a ti. Chu chu chang 1-na inthoka chang 4-na chen kha a nih. Hang tiem sung ei tih. Ei hril pur pur ding a san chu, ei hril chipchier taluo phat le, ei hun a lo sawt a, a hnung tienga mihai kha ei nuom angin ei tuihni thei hman ta ngai naw leiin. Ei hril, ei fe pur pur ding chu ei hei tum dan a na. Chang 1-a inthoka chang 4 hang tiem ei tih. Chuongchun tuhin chu Krista Isua umhai ta ding chun thiem naw inchangtirna hrim a um ta nawh. Krista Isua hringna thlarau dan chun suolna le thina dana inthok chun a mi sansuok ta si a. Tisa leiin dan chu a hrat naw a, a thaw thei ruol naw chu Pathienin ama naupa ngei tisa suol ang putin suol thawina dinga hung tirin tisaa suolna um chu thiem naw an changtir ta a nih. Tisa dan hraw lova, thlarau dan hraw lemtu ei ni a hin, dan thuruot chu hlena a um theina dingin. Chang 1-na khan, chuongchun ti khan a ṭan a. Chuongchun ti hi thil ei hril hrim hrimin, chuongchun ei ti chun chu, a hmaa mi le ei keimatna a nih, tina a na. Hi taka Rom bung 8-na chuongchun a ti hin, bung 1-a inthoka a lo hril tahai popo le a keimatna a nih. Chu umzie chu, bung 1-na le bung 7 inkarna chen khan, tirko Paula in Isu Krista in mihriemhai suola thi ta hnunghai, Isu Krista leia thiem changa ei umna, Isu Krista in cross-a a mi tlanna ringna leia thiem changa ei umna le thiem changa ei um ta hnung khoma, suol bawia ei intang zing ta nawna dinga, ei mihriem lui Krista le kuoma hemdea um ta thu le dana inthoka zalena ei um ta thuhai a hril a nih. Chuleiin chun chuong thilhai popo le hril zawmin chuongchun a ti a nih. Chuleiin chun mihriem suola thi ta hnung khom ni inla, thiem naw chang ta hnung khom ni inla, Isu Krista in cross-a a mi tlanna leia thiem changa puonga um ta hnunghai, thiem chang chau khom ni ta lovin ei nia suol zie um, ei mihriem hlui, Krista ruola hemdea um a, hringna thara keithova um tahai ei ni leiin, chuleiin chun a ti a nih. Chuongchun, tuhin chu Krista Isua umhai ta ding chun a ti chu, nang le kei Krista intlanna changtuhai, ringtuhai ei nih. Krista Isua umhai ta ding chun thiem naw inchangtirna hrim a um ta nawh. Thiem naw inchangtirna, Krista a um ei ni ta lei hin, Krista mi tlanna zara thiem naw changhai kha thiem changa puongin ei um ta. Justification. Krista mi tlanna ringna leia thiem changin ei um ta a nih. Hi taka thiem changna kha sandamna dinga, ei damna dinga thiem changa ei umna ringot kha kha thiem changna pakhat a ni lai zingin. Hi taka a hril umzie chu, ei dam hnung khoma, ei taksa suolna um leia thiem nawa inhrietna, guilty feeling ei neinahai, mi neitirtu ei nia suol ziehai popo a inthoka hnea ei um tak leia, kha thiem naw inhrietna, guilty feeling ei neinahai popo khom kha um thei ta lo dingin Krista Thlarauin a mi chenchil ei nih, a tina khom kha a ni bawk a nih. A san chu hi taka hin Krista Isua umhai ta ding chun thiem naw inchangtirna hrim a um ta nawh, iengtin am, ieng leiin am? A san chu chang 2-na chun Krista Isua, Krista Isua hringna thlarau dan khan, Krista Isua hringna thlarau dan khan suolna le thina dana inthokin a mi sansuok ta si a. Hi taka suolna le thina dana inthokin a mi sansuok ta. Krista Isua ei um hin thiem naw inchangtirna ei nei ta naw a, justification ei nei ta. Chu chun a pahnina chun Isu thlarau hringna dan khan suolna le thina dana inthokin a mi sansuok a. Chu chu iem a na ei ti chun, chang 4-a ei nia dan thuruot kha hlenin a um thei ta a nih. Chang 4-a tisa dan hraw lova thlarau dan hraw lemtu ei nia dan thuruot chu hlena a um theina dingin. Ei nia dan thuruot hlena um ding kha tirko Paulan bung 6 bung 7-na lai khan a struggle pakhat a nih. Ama khan dan thuruot a um a, zui a tum po le a zui thei ngai naw a. Ama kha, ama khan, ama mi tisa khan suolna um leiin a nih. Ama tisa khan suolna um leiin kha dan thuruot kha a hlen thei ngai naw a nih. Chu chu ringtuhai ei nia suol zie lei khan, Pathien dan iengkim kha ṭha ei ti a, Ana chu zawm ei tum po le, a zawm naw ding zawngin ei taksa hin dan pakhat a um a khan a mi ṭhuoi pei a nih. Amiruokchu Isu Krista zarin, Isu Krista min tlanna zarin, thiem ei changna, ei suol ei nina leia thiem naw ei changna inthokin, thiem ei changna chau kha ni lovin, ei mihriem hlui kha hemde in a um a, ei mihriem hlui hemde a um ta chau ni lovin, Krista Isu hringna dan khan, eini a thlaraua, Krista a thlaraua a cheng ta lei khan, Isu Krista thlarau hringna khan, chu dan hai chu, chu ti mihriem hlui dan hai, mi hnukna le mi keihruoina, zui, keihruoia um ta lo dingin Krista thlarau eini a um hin, a mi ṭhuoi lem hlak a nih, a mi keihruoi lem hlak a nih, a ti a nih. Chu chu, chu dan zawm chu eini a ei thaw thei lo. Tisa in a i thaw thei lo. Tisa chun, tisa hrat naw leia, danin a i thaw thei lo, a ti. Aw. Tisa in a i thaw thei lo, dan zuia ei thaw thei lo, a tina. Chu chu, chu chu iengtin am a ni a ei ti chun, Isu Krista a thi zara thiem ringna leia thiem changna ei chang khan, eini kha suol nei ta lo ang char khat Pathien hmabula ei ni ta. Chuleiin chun eini a suol um sien la khom, eini a suol zie inngirngho zing sien la khom, thiem chang ei nina thlura khan Pathien hmabula chun suolna nei lo angin ei. Chuleiin chun dan thurut kha hlenin a um thei ta a nih a ti kha. Eini a hin dan thurut ei ti hai kha, ei va zui famkim ta a, ei fel famkim ta a, ei ṭha suok vong tina ni lovin. Fel famkim ta, zui famkim ta ang khan suolna nei lo angin, Pathien hmabula Isu Krista min tlanna zarin, thiem mei min changtirna zarin, ei ngir lem a nih a tina. Chu ding chun dan hi chu chu chang tumin Pathien hmabula fel nawna um ṭhak lova, eini a dan thurut anga um tuma ṭhang ei lak hin ei thaw thei naw a, dan hin a min thawtir thei naw. Danin a mi khik hmua chu zui theina power a mi pek chuong naw leiin ei zui thei naw hrim hrim a. Amiruokchu Isu Krista thiem ei changna zara khan suolna nei lo angin Pathien hmabula ei inlang ta. Chuleiin chun chu dan thurut chu a hlenin a um ta a tina chu ei va zawm famkim ta vong tina ni kher lovin, zawm famkim ta angin Pathienin a mi hmu ta a tina. Chu chu Isu Krista thlarau, Isu Krista zara thiem chang ei nina in, chu chu a min hmutir a nih. Chu chu danin a i thaw thei lo. Pathienin a naupa Isu Krista a hung thaw a nih. Chu chu ei point pakhatna ni sien la. A pahnina a, Thlaraua hringna le tisaa hringna hrilkhina. Hi hi a column-in ka ṭhe a. Chang 5-na le chang 8-na inkar a da. Tisa dana umhai chun tisa tieng thilhai an dit hlak. Thlarau dana umhai ruok chun thlarau tieng thilhai an dit hlak. Tisa tieng thil dit chu thina a ni si a. Thlarau tieng thil dit ruok chu hringna le lungmuongna a nih. Tisa dit zawng chu Pathien dona a ni si a, chu chu Pathien danin a um nghal si naw a, um khawm a um thei bawk nawh. Chuleiin tisa dit zawnga umhai chun Pathien an suklawm thei nawh. Thlaraua hringna le tisaa hringna hrilkhina a na, column pakhatna hin tisa dana um a ti a, column pahnina hin thlarau dana um a ti a. Hi taka hrilkhina point pali ei siem a. Chu chu hi bung, chang 5 inthoka chang 8 inkara a thu a inthoka ei lak khawm a nih. A hmasa taka chun tisa dana umhai chun tisa tieng thilhai an dit hlak a nih. Chang 6-na chun, chang 5-na chun tisa dana umhai chun tisa tieng thilhai an dit hlak. Maw, tisa tieng, tisa dana, ei nia tisa dan, ei nia suol zie, Ang peia khawsa mihai chun chu tisa thilhai an dit hlak. Amiruokchu thlarau dana umhai ruok chu thlarau tieng thilhai an dit hlak. Thlaraua umhai, ringtuhai hi thlaraua um umzie ei la hung hril ding a na. Ama chu hma ei hriet ding chu, ringtuhai hi Krista Isu intlanna leia thiem changa um ei nih. Chu chau khawm chu ni lovin Krista thlarau i chenchilhai ei nih. Chuleiin chun einia Isu Krista thlarau a cheng ta leiin thlaraua umhai ei nih. Thlaraua umhai ni si hin thlaraua umhai angin ei hring ngai naw kui ei buoina pakhat a nih. Amiruokchu positionally a Pathienin a mi buotsai dan hrim hrim a, Krista a mi buotsai dan hrim hrim a chun ringtuhai hi thlarau i chenchil ei ni leiin thlaraua um ei nih. Thlaraua um angin ei hring le ei hring naw chu thu dang ni sien, Lalpan a mi ṭanpuina chu thlaraua uma a mi siem ei nih. Chu chu ni sien la, thlarau dana umhai ruok chun a ti chu. Einia thlarau um Pathien Isu Krista thlarau mi chenchiltu, dit dan anga nun hmangtuhai chu thlarau dana umhai ei nih. No, chu thlarau dana umhai chu. Chun thlarau thilhai an dit. Thlarau thilhai hi taka thlarau thilhai a ti hi Pathien thlarau thilhai a tina a na, chuongzie chu Pathien thil tienghai. Chuleiin chun ei ngaituo a, ei lungrila ei ngaituona, ei nuom zawng, ei chak zawnghai khawm hi ha ngaituo inla. Tisa tieng thil ngawt, khawvel thil ngawt, maw, inhawi hlim hlawp le party amanih, annawleh innui hu hu, nu du fak, du zawng fak, du zawng chen, du zawng en, nuom zawng en, maw. Chuong zawng ngawta ngaituona nei mi ei ni chun chu tisa tieng thil ditna i nei si pan. Tisa a um ei ni tina. Amiruokchu thlarau dana um ei ni ruok chun chu, thlaraua um ei ni ang bawkin thlarau dan anga hring ei ni chun chu, thlarau tieng thil, Pathien tieng thilhai ditna ei nei a. Pathien thu ngainuomna ei nei a. Suol thei dana ei nei a. Suol laka fimkhurna zie dam ei nei a, ei nu ei dit a. Suol laka him theina ding dam ei dit a. Suola tluk naw dan ding dam ei ngaituo a. Thienghlim dan, lem dan ding dam ei ngaituo a. Ei hmu nuom zawnghai khawm Pathien thu le inmilhai hmu nuom le en nuom ngai nuomna dam a mi nei tir a. Chuong ang chu thlarau tieng thil dithai an nih. Chun a pahnina chun, tisa dana um chun thina an tlun a nih. Thina an tlun. Tisa dana um chun, tisa nuom zawnga um chu a piengthar naw a nih. A piengthar naw a ni chun ama chu a thi tho tho ding. Chun ringtu tisa mi khawm ei um a. Ringtu tisa mihai hi an thi ding ti hin hremhmuna an fe ding a nih, an sandamna bo nawk ding a nih, ti zawng kha ni lovin. Thlaraua va hringna kha annia khan an nei naw ding tina. Chuong ang ringtu chu ei tam khawp ring um a ni chu ti. Maw? Thlarau ṭhuoia ei um zing naw lei hin, tisa tieng thil ngaituona ei lungrilhai a sip zo a, sandamna chang siin, piengtharna chang siin, tisa tieng thilhai ei ngaituo a. Ei nun hi a ṭawl rong rong a, ei nuna hin fak ding a um naw a. Chuong chu, chuong ang nuna chun ei tlung thei a nih. Amiruokchu mi thlarau dana a um chun hringna an tlun. Ama khan fak ding a um a, ama khan a hringna a ṭha a, ama khan enkhi ding a um a, mihai ta dinga infuitu, mihai ta dinga kawktu, mihai ta dinga malsawmna hril suoktu, an ṭawngbau suokhai dam mi'n an lo hlawkpui, an titi thukhawchanghai dam mi'n an lo hlawkpui a um hlak a ni chu ti. Chuleiin chun thlarau dana umhai chun anni kha an hring, anni ta dinga hringna an tlun chau ni lovin, midang ta ding khawma hringna petu, midang nun sukṭhatu khawm an ni thei a nih. A pathumna chu Pathien Tisa dana umhai chun Pathien tieng an do a, Pathien tieng dona a na, Thlarau dana um ruok chu Pathien tienga ṭhangna a nih. Hi taka hin ei Bible thua hin, tisa tieng thil dit ruok, chang 7-na, tisa dit zawng chu Pathien dona a ni si a, a ti a nih. Ana chu, Pathien tienga Thlarau dana um chu Pathien tienga ṭhangna tina kha a um ta naw a chu, hi taka a hril dan chun, tisa dit zawng chu Pathien dona a ni si a, chu chu Pathien danin a um nghal si naw a, um khawm a um thei bawk naw. Tisa danin Pathien a do a, Thlarau dana um ruok chun Pathien hi a do thei naw a nih. Do dan a um naw. A do thei naw a, a do thei naw a ni chun chu Pathien tieng a ṭan tina. Pathien tienga ṭhangna a nih. Thlarau dana um chu Pathien tienga ṭhangna, Pathien tieng thlawpna a na, tisa dana um chu Pathien tieng dona. Chuleiin chun, piengthar lo an nia, Thlarau nei lo hai kha chu Pathien tieng dona, Pathien an do, Pathien tieng dona a ni hrim hrim a. Amiruokchu ringtu khawm ni inla, kohran pastor le upa khawm ni inla, Thlaraua ei um naw chun, tisa dana ei nun ei khal a ni chun chu, piengthar khawm ni inla, tisa dan chak zawng ngawta ei nun ei khal a ni chun chu, Pathien tieng dona thil hai khawm ei va siem suok thei a. Kohran sietna ding dam ei va siem suok thei a. Pathien mihai nun hliemna ding dam ei va hril thei a. Annawleh ei va thaw thei a. Chuleiin chun kohran pumpui hliemna ding dam ei intlun thei bawk a. Chuleiin chun Pathien hmakhuo do let zawnga um thei, thaw thei pal a nih ti hi Pathien tisa tieng mi hrim hrim hin ei hriet ding hin a ṭha a, dit a um a nih. Amiruokchu mi Thlarau ṭhuoia a um chun Pathien tieng a ṭhang a, Pathien ta ding ṭhahnem a ngai a, Pathien ram ta dingin ṭhahnem a ngai a, Pathien mihai hmangaina neia ṭhahnem a ngai a. Chuleiin chun mi Pathien ram lienna tieng, Pathien ram hlawk zawngin, Thlarau dana umhai chun an thaw a nih. A tawpna, chang 8-na chun, chuleiin tisa dit zawnga umhai chun Pathien an suklawm thei nawh. Pathien an suklawm thei nawh. Tisa dana um hrim hrim khan ringlotuhai chu le tisa dana um sa an na, Pathien an suklawm thei naw hrim hrim. Chuong lai zing chun ringtuhai khawm tisa dan keihruoia ei um a, tisa nuom zawnga ei khawsa chun Pathien ei suklawm thei nawh. Mi thilpek ang ei va pek ve khawm hin mani hming ṭhatna dinga va pe dam Pathien lawm a tling phak naw. Mi thaw ang ei va thaw khawm hin, tisa lungril puta thaw ei ni lei khan Pathien lawm a tling thei naw. Chuleiin chun ringtu khawm ni inla, tisa dana nun hmang zingtuhai chun Pathien ei suklawm thei naw. Amiruokchu mi Thlarau dana um ruok chun, tisa dana Pathien a suklawm thei naw ni chun, Thlarau dana umin Pathien a suklawm thei tina a nih. Thlarau dana umtu chun Pathien a ṭi a, Pathien dit zawng a ngaiven a, Pathien nuom zawng, Pathien lawm zawng a thaw a. Chuleiin chun Thlaraua umhai chun Pathien hi, a mi chenchiltu Isu Thlarau hi Pathien a ni leiin, Pathien dit danhai angin a mi keihruoi leiin, ei nun dan, ei chang danhai hin Pathien a suklawm a nih. Chuleiin chun vawisun huna hin eini ringtuhai khawm chang 5-na le chang 8-na inkara tisa dana umhai a ti le Thlarau dana um a tihaia hin a ieng hi mei ni a ti hi ei enfie a. Thlaraua, Isu Krista hringna Thlarau dan hin tisa dana inthokin a mi keihruoi ding a nih, a mi ṭhuoi hmang ding a nih ti hi hrein Thlarau dan hi, dana hringtu ni inla, ringtu ni inla ti hi ei nuom em em a nih. A dawt ang fe naw kei ta, Thlaraua um umzie hi iem a na ti hi hang en ei tih. Chang 9 le chang 11 inkara khan hi thu hi hrilin a um a. Chang 9 le chang 11 inkar hi hang tiem ei tih. Chuongchun Pathien Thlarau chu nangnia a cheng tak zet a ni chun, tisaa um ni lovin Thlaraua um in ni lem. Tukhawm Krista Thlarau nei naw chu ama mi a ni nawh. Krista chu nangnia a um ruok chun in taksa chu suolna leia thi khawm ni sien, Pathiena thiem changa um in ni leiin in thlarau chu a hring a nih. Nisienlakhawm mithi laia inthoka Isu keitho nawktu Thlarau kha nangnia a um chun, mithi laia inthoka Krista Isu keitho nawktu khan nangnia um Thlarau zara chun in taksa thi theihai chu sukhring bawk a tih. Pathien Thlarau neitu chu Thlaraua um a nih. Chu chu a nih. Miin Pathien, miin Isu Krista a ring a, piengtharna a chang chun Isu Krista Thlarau ama um a nih. Tirko Paula Korinth mihai kuoma lekha thawna khawm khan, bung 6 chang 19-na lai kha ei en chun, in taksa chu Pathien Thlarau temple a nih ti in hriet naw am a nih. A chengna temple ei ti chu Pathien chengna tina. Chuleiin chun ei taksa hi Pathien chengna, ringtuhai Pathien Thlarau chengna ei nih. Chuleiin chun Pathien Thlarau neitu ringtuhai hi Thlaraua um ei nih. Galati bung 5 chang 16 le chang 26 inkar kha ei en chun, Tirko Paulan Thlaraua um umzie a hril a. Hang tiem thuok ei tih. Galati bung 5 chang 16. Chuongchun hi hi ka ti a nih, Thlaraua um ro, chuongchun tisa châkna chu in zawm naw ding a ni nawm. Tisa hin Thlarau dona tieng an hawk hlak. Thlarau khawmin tisa dona tieng an hawk bawk si hlak. Thil thaw in tumhai chu in thaw thei nawna dingin, chuonghai chu an inkal si a. Nisienlakhawm Thlarau ṭhuoia in um chun, dan hnuoia chun in um nawh. Chu chun, chun tisa thilthawhai chu an lang fel a nih a ta, tisa thilthawhai ta Thlarau rahai a hril pei a. Chu chun, chang 24-na chun, chun Krista Isu mihai chun tisa chu a suol ngaituona le a châknahai pumin an hemde ta. Thlaraua hring ei ni chun Thlaraua ṭhuoi ang peiin um ei tiu a ti. Thlaraua um ei ni chun, Thlaraua hring ei ni chun, einia Thlarau mi ṭhuoi ang peiin um ei tiu. Rom bung 8 chang bul tienga nakie ta ei hril. Krista Isua hringna Thlarau dan chun, suolna le thina dana inthokin a mi sansuok ta si a, a ti khawm kha. Einia Thlarau dana nun ei hmang khan, ei tisa danhai hi ei va do a, a ṭanpa a ṭul naw a. Isu Krista Thlarau dan mi keihruoina khan, hi tisa dan zawm lo ding zawng khan ei taksa hi a mi keihruoi pei a la. A umzie chu, Krista Isua hringna Thlarau dan hin, hringna hin hi thilthawthei, Pathien thilthawtheina a na. Hi thilthawtheina mak tak einia Thlarau chengin a hmang hin, einia suol ziehai popo khum khela ei nun hi a mi keihruoi hlak, a mi ṭhuoi hlak a nih. Entirna dingin vuongna khawm hi a hei vuong ding pha pha. Vuongna thil hrim hrim hi ei hriet seng a, gravitational, the law of gravitation. Khawvel hin hipna neia thil iengkim hi a hip de a nih. Van boruoka thil a um thei nawh. An khaina a um naw chun a tla thla pei. Hnuoiin hipna a nei lei. Chuong ang chun einia suol zie hin ei taksa hi a hip de tlat. Amiruokchu Krista Thlarau einia um khan, Vuongna khawm hin a vuong a, vuong hrat deu deu a hin, runway a khan hin a tlan a, a tlan a, a tlan a, a tlan a, a hrat deu deu a, hrat deu deu a, a hrat tawp khawk a va tlung pha khan, ama a thil thaw theina power khan hnuoi hip dena inthawkin a san suok a, a vuongna kha van boruoka khin an kang ta dui dui a nih. Chuong chun eini a thlarau hringna dan um hin, a mi ṭhuoi peina hin, eini a suol thil thaw theina, suol dan umhai i chel de tha zo lo khawpa Pathien thil thaw theina hrat khan ei nun hi a mi dawm kang ta vuk vuk el hlak, a mi ṭhuoi ta vuk vuk el hlak a nih. Chu chu eini a thlarau dan umin, suolna le thina dan ei taksa hring zinga inthawka a mi san suokna. Chuleiin chun ei mihriem hlui hemde a um ta, thaw thei ta lo le, mi man de tum anga ei hriet zingna inthawk khan Krista thlarau hin a mi san suok a nih. Chuleiin chun Krista thlarau inchikna ringawta ei nei ringawt ni lovin, eini nun mi keihruoitu le mi ṭhuoitu ni sien la, chu mi ṭhuoina ang peia ei nun ei khal pha pha le, suol dan le eini a tisa dan umhaia inthawkin san suokin ei um thei a nih ti hi ei hriet nuom a um a nih. Chuleiin chun, Pathien thlarau ṭhuoia um, Pathien thlarau neitu chu Pathien thlaraua um a nih a, piengthar taphawt ei. Eini a suol zie leiin thiem naw chang, thi ta hnung ni inla khawm, Pathien zara thiem chang ei ni leiin ei thlarau a hring a nih. Maw, thlarau eini a um, a um a inthawk hin, pahni a um a, thiem changna ei nei a, chun ei taksahai khawm a sukhring thei bawk a nih, a tina a nih. Hi taka hin ei suol leia thiem naw chang, thi ta hnung ni inla khawm, Pathien zara thiem chang, Isu Krista mi intlanna leia thiem chang ei ni ta lei hin, ei thlarau kha a hring a nih. Aw, chuleiin chun thi inla khawm vanrama ei kai ding tina a nih. Thi ta inla khawm, hnuoia thi inla khawm, ei thlarau hi vanrama lakin a um ding. Chu chu Isu thlaraua um ei nina zara ei taksa, ei thlarau sukhringa um a nih. Chun a pahnina chun taksa thi theihai a sukhring ding a ni bawk a nih. Hi hin dam laia Pathien hmang tlaka sukhring a kawk thei a, nakie huna taksa intlanna khawm a kawk thei bawk. Chu umzie chu, eini a thlarau a um ta lei hin, Isu Krista in a mi chenchil ta lei hin, thlarau in a mi chenchil ta lei hin, thiem chang ei ni ta. Thiem chang ei ni ta leiin, ei thlarau chu a hring a nih, vana a fe ding a nih. Chu chau khawm chu ni lovin, Isu Krista ei thlaraua a cheng lei hin, ei taksa khawm hi a sukhring ding a nih. Chu chu, chang 11-na, nisienlakhawm mithi laia inthawka Isu keitho nawktu thlarau khan, nangnia a um chun, mithi laia inthawka Krista Isu keitho nawktu khan, nangnia um thlarau zara chun, in taksa thi theihai chu sukhring bawk a tih. Taksa thi theihai ti chu mortal bodies. Ei taksa thi thei, vawisuna ka taksa hi a thi thei taksa a nih. Iengtik huna amanih a thi ding a nih. Amiruokchu lo thi ta sien la khawm, iengtik amanih Isu Krista hung ṭum a ta, sum lai khin hung inlang a ta, thlana hmawn hmang ta nung khawm kha a hung tho nawk ding. Ṭhenkhatin tho nawkna hi, ei taksa hi a tho ta naw ding, taksa dang ei nei ding an ti a, ni lo. Ei taksa ngei hi a tho nawk ding. Ana chu ṭhenkhatin an lek, piengsuolhai te, an piengsuol ang angin a ni, ni lo. Piengsuolnahai chu suol ra a nih. Chuleiin chun piengsuolhai chu, suol ra um ta lovin pieng pangngaiin an tho ding a nih. Chuleiin chun ei taksa lo hmawn hmang tahai khawm kha an hmawn hmangna inthawkin hung la khawm a ta, iengma loa inthawka mi siemtu chun chuong chu a ta dingin thil harsa a ni. Meipuiin a kang ral ta hnung khawm taksa khawm ni sien, ngain tuipuia an fak chen vawng ta hnung khawm ni sien la, Pathienin ei a mi kei khawm nawk vawng, a mi kei tho nawk ding. Chuleiin chun ei taksa thi thei hi sukhringin a um nawk ding a nih, a tina a nih. Chu chu taksa intlanna, the redemption of our bodies, a ti chu a nih. Chun, chu intlanna, nakie huna taksa intlanna ding a kawk thei lai zingin, tu huna khawm hin, suolna leia ei taksa hi, suolna hmangruo lo ni hlak sien la khawm, Pathien ram ta dinga hmangruo ni dingin a thlarau hin a sukhring thei, a hmang thei a tina. Chuleiin chun Pathien thlarau ṭhuoia ei um chun, Pathien thlarau mi ṭhuoina ang peia ei intuklut chun, ei kut le ke, ei taksa hai, suolna hmangruo le suolna dana lo intanga, suolna rawngbawlna lo inhmang, lo inhmang hai khawm ni hai sien la, Pathien rawngbawlna dingin ei taksa hai khawm hi Pathienin a sukhring ding a nih. A sukhring a ta, a hmang ding a nih. Ei ṭawng, ei lei, ei ṭawng, ei bau hai khawm, ei thiemna, ei varna le ei kut le ke hai khawm, ama rawngbawlna dingin, ama ta dingin a sukhring ding a nih. Chuleiin chun Pathien hmang tlaka ei um ei ti hai, Pathien ni hmang ei ti hai, Pathien hmang theia ei umna hai. Thuhrila Pathien, van vakhek pumpum el khawm a ni naw a. Kohran enkawlna kawnga, Pathien mihai enkawlna le sawmdawlna kawng iengkima Pathien ta dinga ei van hmang theina hi Krista Isu thlarauin ei taksa a mi sukhring pek leia Pathien lawm tlaka sinthaw thei, pe thei ei ni ti hi ei hriet ei nuom a nih. Chu chu ei nia thlarau um, thlaraua um ei ni a umzie a nih. Thlaraua um chu thlarau nei tina a nih. Tirko Paula lem chun, min, thlarau tukhawmin Isu Krista thlarau a nei naw chun ama mi a ni naw a ti. Chuleiin chun Pathien neituhai chun Pathien thlarau ei nei a, chu Pathien thlarau chun a mi ṭhuoi a. Chu Pathien thlarau mi ṭhuoina ang peiin ei taksa hai khawm Pathien hmangruoin a hmang a, a sukhring thei a nih. Le a dawt ang fe nawk ei ta, chang 12 le 14 inkara ringtu um pei dan ding. Chuong anga suolna dana inthoka mi intlan suok a, a thlaraua mi chenchil ta hin iengtin am um ei ta? Chang 12 le 14 hang tiem ei tih. Chuleiin chun unauhai, bat ei nei, tisa dana um lo dingin, tisa kuoma khawm ni bawk lovin. Tisa dana in um chun in thi ngei ding a nih. Amiruokchu tisa thilthawhai chu thlaraua in sukhlum hlak chun hring in tih. Pathien thlarau ṭhuoia umhai po chu Pathien nauhai an ni si a. Krista inthiem a mi inchangtir chau ni lovin, a thlarauin a mi chenchil ta bawk si chun, thlaraua um chu ei thaw ding awm an ta. Maw, bat ei nei a ti, hi taka bat ei nei a ti. Unauhai, bat ei nei, tisa dana um lo dingin bat ei nei. A san chu tisa dana in um chun in thi ding a nih a ti. Amiruokchu, annawleh thlarau danin ei um ding a nih. An leh thlarau dana um chu iem a na a umzie ei ti chu. Thlarau dana um chu, thlarau dana um chu tisa thilthawhai thlaraua sukhlum a nih. A umzie chu thlarau keihruoinaa intuklut zing tina. Chuleiin chun unauhai, bat ei nei, tisa dana um lovin, tisa dana um lo kha ei bat a na, tisa dana um lo dinga bat ei nei a ni chun, tisa danin um naw ngei ta, an leh tisa dana um lo chu iem a na ei ti chun thlarau dana um a nih. Thlarau dana ei um chun, thlarau dana um chu iem a na ei ti chun, tisa thilthawhai thlaraua in sukhlum a nih. Chu umzie chu, keima hin tisa thilthaw um zing a, tisa dan um zing a. Keima tisa chakna leiin suol ka thaw nuom chang a um a, inhnarna dam, chakna suol dam a hung um chang a um a. Nisienlakhawm, keima a Isu Krista thlarau keihruoina hnuoia kan tuklut po le, kha kha ka sukhlum a nih. A sukhlum ti umzie chu, a mi hne naw, a mi hne naw maw, a mi keihruoi naw. Chuleiin chun einia thlarau dana keihruoina um pei kha, einia tisa thilthawhai sukhlumna, sukhlum dan a nih ti kha ei hriet a poimaw a nih. Chu chu thlarau ṭhuoia um tina a nih. Chuleiin chun thlarau ṭhuoia um ei ta, thlarau danin, einia thlarau dan zie ang pei khan thlarau thilthawtheinain Pathien dit danin ei hringnun hmang ei ta. Einia suol châkna a hung hring khawmin, einia thlarau dit dan ei zui tlat chun, einia suol châkna kha ei sukhlum a nih. Thlarau dana um ding khan nang i hratna i thaw a ṭul naw a, i hratna dan i zawm a ṭul naw a, nangma thlarau keihruoi dan ang pei che khan, thlarau mi keihruoi dana, thlarau dit dan, Pathien dit dana nun ei hmang khan kha kha suol ei ngamna a nih. Amiruokchu thlarau dana um ei ti pha, thlarau keihruoina ei ti pha pha le, ṭhenkhat chu mak deu zawng hin ei lak hlak a. Mak deu zawng ni lovin, Pathien thlarauin a mi ṭhuoina chu a thu le inmil peiin a mi ṭhuoi ding. Chuleiin chun Pathien thu tiema, Pathien thu bi chienga, Pathien thu hre a, einia thlarau mi khik hmu ang pei le mi keihruoina ang peia nun khal khan einia suolna dan, einia tisa dan kha rawt hlumin a um hlak a nih, sukhlumin a um hlak a nih ti kha ei hei hril nawk nuom ni sien la. A dawta hang fe nawk ei ta, a tawpna, Pathien nau ni umzie, chang 15 inthoka 17 chen hi hang en ei ta. Chang 15, 17 hang tiem ei tih. Ṭia um nawk dingin suok nina thlarau in chang a ni si naw a, nau nina thlarau in chang lem a nih. Chu thlarau zara chun Abba Pa tiin ei khek hlak hi. Thlarau ngei chun eini thlarau le Pathien nauhai ei nih ti a mi hriettir hlak. Chun nauhai ei ni chun rohluotuhai, Pathien rohluotu, Krista hluopuituhai ei nih. Chuleiin ama ei tuorpui ding a nih, a kuoma chawimawia ei um ve theina dingin. Hi taka, hi lai sunga ei hung hril nuomhai chu a pakhatna, ṭia um naw dingin suok nina thlarau in chang a ni si naw a, nau nina thlarau in chang. Tienlai insung, tienlai hi Rom lekhabu an ziek hun laihai dam, Bible hun lai. Tienlai hun lai khan insunga hin mi chi hni an um a nih. Pakhat chu a neitu, pakhat chu suok. Maw? A neitu le a nauhai le suokhai. Kha kha sungkuo tin um dan a nih. Chuleiin chun hi taka tirko Paula'n a ti khawm hi, suok nina thlarau in nei a ni naw a, nau nina thlarau. Pathien ina hin suok in ni naw a, nau in ni, a tina a nih. Chun hi taka pa a ti, pa a ti hi, a hringtu, a i hringin a hringtu a kona a nih. Eini Hmar ṭawnga hin pa ei ti, ei hmang tlang lawm taluo a. Ei piengna pahai khawm pa ei ti a. Ei pa ruolhai po po pa ei va ti vawng a. Pa Li, Pa Thang, Pa Khum, Pa Lien, Pa Sung ei ta. Pa, pa hi ei hmang tlang lawm nasa em em. Saphai inko danhai dam ei en a. An pahrawnhai dam hi pa khawm an ti naw. An nuhrawnhai khawm hi nu an ti naw. Ka nu ni lo che a, ka pa ni lo che a, an ti. Chuleiin chun eini ruok hin pa ti hi ei hmang tlang lawm taluo lei hin, hi va Abba ti khawm hi ei ṭawnga ei hmang tlang lawm taluo em lei hin a hlutna hi ei hriet naw. Ana chu Bible-in Abba pa a ti hi hringtu, a i hringin a hringtu a kona. Chuleiin chun Abba pa ei ti hin Pathien mi sukhringhai ei nih, Pathien tahai ei nih, Pathien nau ei nih a tina a nih a. Chun nau nina ei ti, Pathien nau ei nina hi Greek ṭawng hin nau pasal tina huios ti hi a hmang rawp hlak a. Hi hin Hi hin ro, Greek ṭawnga huios, son, naupasal ei ti hin, Greek ṭawnga umzie hin rohluotu nina umzie kha a fen sa ni chu ti, a ṭhang sa ni. Chuleiin chun einihai khawm hi ei en a, chang 17-na kha ei en chun, Pathien nauhai ei ni chun rohluotuhai, Pathien rohluotu, Krista hluopuituhai ei ni. Chuleiin chun nau naran el khawm ei ni naw a, nau rohluotu ei ni. Pa rohluotu nauhai ei ni. Krista le a ruola Pathien rohluotu dinghai ei ni. Chuleiin chun vanrama ei nina hi an sang et et ding. Hnuoia hin ieng ni naw inla khawm, mi tirtawn ni inla khawm, vanrama Pathien ang sunga ei um pha pha chu rohluotu nina nei ei ta, vantirkohai khu ei tirtawn ding a nih. Gabriel, tui mi va luk pek rawh, ei ti ding a. Chuleiin chun Pathien rohluotu, Pathien mi tlanna hi a rapthlak. Mihriemhai khu lungsiet an um em el, suola an thi ding a na khaw, zu sansuok ka tih a ta, a mi kei dawk a, uite tui tla ding ei sansuok a, va panga ei sie kai, a ngel mei mei an naw a. A mi sandam chau ni lovin, ama ta dinghaiin a mi duong a, ei nunhai a mi kei hruoi a, chatuona ama le rohluo tlang ding le, ama le um khawm tlang dinga Pathienin a mi tlanhai ei ni. Chuleiin chun Pathien nauhai ei ni a, Pathien rohluotu dinghai ei ni leiin, khaw ei ta ding thaw suok ding ei ni hi te. Inrim a ṭul le inrim ei ta, tuor a ṭul le tuor ei ta. A kuoma chawimawia ei um ve theina dingin a ti a. Chuleiin chun Pathien nau ni umzie hi mei mei an naw. Ei Hmar ṭawnga pa ei hmang tlang lawn lei hin a hlutna hi ei hriet thiem naw a. Pa ti umzie hin Pathien laka le ei inlaichinna, inzawmna nghet tak a mi tarlang pek a. Pa nau ringawt, nau tam tak nei a, an nei le lam dinghai iengkhawm ngaituo lo ang khawm an naw a Pathienin. Ama rohluopuitu dinga, Krista le a chatuon rohluotu dinghai ei ni ti. Vawisun huna hin Pathien nau ei nina hin chuong chu a kengkaw sa a nih ti hi ei hriet dingin ei ti ta nih. Chuleiin chun ei thu inchuk hin Pathien mi tlanna le Krista Isu mi tlanna zarin a Thlarauva chenchilin ei um a. A Thlarau ṭhuoia ei nun ei khal phat le suolna le thina danhai chunga neka hrat lem thilthawtheina, Krista Thlarau thilthawtheinain ei nun mi kei hruoi a ta. Ama ta dinga rawngbawl theiin ei taksa thi tahai, suol hmangruo ni tahai hi ama hmang tlang ni dingin a mi siem pek ding, a mi siem thar ding a nih ti hi a tharin hre ngei ta. Pathien nauhai ei na, a rohluotu dinghai ei na. Khawvela ieng angin pasie inla khawm, vanrama kumkhuoin Pathien rohluotu ding ei nih ti hi a thara ei inhriet dingin ei hei suklang ni sien la. Chu chen chun ei hun ei hmang zo ni sien la. Ka sharing hi hang suktawp ka ta. Hi taka inthokin, ei inchukna inthokin, indon nuom nei dam, hrilsap nuom nei dam ei um a ni chun, tuhin hun ei hei hawng ni sien la. Indonna nei nuom ei um a ni chun, indonna hung siem unla ṭhang a tih, ei hril tlang dingin. Awle. Indonna kha nei thei maw? Aw, aw, nei thei. Suolna leia thi khawm lo ni sien la, a ti kha, suolna ti tak kha ieng suolna am ning a ta? Hi taka suolna a ti hi Adam le Evi a inthoka suol zie ei neina kha maw? Kha suolna kha. Suol man chu thina a nih a ti kha maw? Suol man chu thina a nih. Chuleiin chun ei taksa suol hi, eini hi suola pieng ei ni lei leiin ei thi ding a nih. Chu chu, sansuoka um ei. I hriet thei. Awle, awle, ka hriet thei, lawmum e. Midang, a dang, indonna siem nuom ei um a maw? Ei um naw ni a. Suoisang hi a hung zawm hman naw a, vawisun hin ama kha indonna a nei nuom la. Buoina dang an nei ning a ta. Indonna nei nuom ei um am ka ta. An um ṭhak naw le, in hriet thiem vawng tina a ka hril thiem hle ni ding a na ka ta, fimthun ka hril. Indonna hi ei nei naw hi ei hriet lei vawng kher khawm va ni chuong kher naw ni a. Iengkhawm ni sien la, chu chen chun dit tawk ei ta. Ei Sunday School Superintendent, Reverend Doctor Lalhmuklienin ei kar nawk tieng program ding puongna mi hang nei pek sien la ṭhang a tih. A mic hi i video khawm an on naw a. A thei chun video khawm on inla, ṭawng dinghai khan mic khawm on inla. Ama hi a um zinga chu a hriet naw am a nih. E, a ṭha. I mic kha, i off a ni kha, i mic kha on rawh. I screen kha hang them la, microphone lim inlang a ta, kha kha hang them zo la, hung in on el a tih. An on ta a chu a ṭawng hi an lang naw a, a video, a network a remchang rak naw am a ni maw. An le ei WhatsApp group-a hai a khonunga hung insuo lem ei ta. Kar nawk midangin hung ṭhuoi ta veng an ta, tuta ṭum a voi hni zet ei superintendent-in ṭhuoi dingin a mi ti a, ka hung ṭhuoi ta. Kar nawk le midangin ṭhuoi ding hung ruot nawk ta ang a ta. A hun ang peiin information ei hung pek pei ding a nih. An le ei hun kharna dingin ṭawngṭaina nei ei ta. Aw, i mic kha an mute a nih. A nawk pha chu ei superintendent hi thupuong le ei Sunday school hmabak hril ding hlak ding a ni leiin, a thei chun ka kawla hin um sien la, kan pahniin um kawp ung lang. Hi taka inthawkin puong sien la chu remchang lem dingin ka ring a. Ei device hai, ei network hai infuk naw leiin, ei nuom angin ei ṭawng thei naw khawm ning a ta. Chu chen chun dit tawk ei ta, Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ei tih. Lalpa kan Pathien, kan Pa dit tak el vana mi, i lunginsietna le malsawmna kan dawng a, i thuhai inchuk theiin kan um a, ngaithla theiin kan um a, lawmthu kan hung hril che. Nangin kan inchuk tahai kha kan lungrila hre zing a, i ta dinga kan hringnahai hmang pei thei dinga na mi sukhrattu le Kan hrietnahai mi belsa pektu ni dingin i kuta inhlanin kan hung inkawltir a nih. Kar thar kan hei chuongkai ta a, kan hmabak hun sunghai poa nang mi keihruoitu le mi umpuitu ni zinga, hripui inleng vel karahai khawm i nauhai nangin mi hum tlat dingin i kuta inhlanin chuonghai chu lawmthu hril pumin a mi sandamtu Lalpa Isu hmingin kan hung hni che. Amen. Le chu chu nei zo ni sien la, Lalpan in rengin malsawm.